Bisa ngapain aja di dalam? Ngapain di dalam? Ngapain? Gua. Ya. Eko. Eko amat lu. Oh. Lu gua ngapain aja gua enggak. Gua mau nanya. Ya. Gua denger-denger kemarin bini lu katanya sakit. Ya. Kemarin iya sakit. Sekarang? Ya alhamdulillah baik. Udah baik. Baik. Alhamdulillah. Iya. Lu. Anak lu udah berapa sekarang? Anak lu. Anak gua. Nah, gua tiga. Dua. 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 Tiga. Tolong. Kenapa? Dua, tiga, lima. Sama gua. Eko. Apa? Berapa anak lu sekarang? Anak gua. Iya. Anak gua. Dua. Dua. Iya. Yang gede, yang gede, yang gede. Gede. Yang ada 20 tahun. 20 tahun. Iya. Yang kecil. Gede. Mana? Makannya sama apa? Ini kampung kampung rawa. Iya. Ya, lu nyari lu anak gua, ya. Anak gua berapa? Dua. Yang gede, 20 tahun. yang kecil. Ini kok. Ini. Besok. Iya, besok. Ngomong esok. Iya. Duh. Ini tolong. Ada Pak Haji sono. Mana kereta ini? Oh, ada Eke Udin. Ah. Ada Eke Udin. Ada. Ada tahu. Gua ada Eke Udin. Mana? Panggil, panggil. Enggak, ada Bang Umur. Ada. Ada. Ini malah kenalan, ini kenal. Oh iya. Oh, ya, oh. Ada. Ada belum? Mana? Malam gua. Ada. Hah, antar. Mana? Antar. Ada. Ada. Lu tenang. Oh. Mana? Lo. Begini Jai. Ya. Ini cuaca dari siang udah rada-rada bagaimana begitu. Ya, begitu udah wayahnya. Betul. Enaknya kita nyari duit malam ini. Nyari duit malam. Iya. Bang, bang. Ini hari. Ini hari. Bang, bang. Berangkat. Ya. Le, ini malam Pak Jijek bakalan jadi terus. Jangan bikin malu, Le. Ya. Si bongkar sabutannya gogobola tempat tinggal. Jualan tabluk nggak ada duanya. Ya, ada. Ini tuan rumah yang meminta nih. Atau kita lompat terbang ke sono. Oh. Ada. Mimpin anak buah tiga. Si bongkar bukannya rampok begal bukan perbuatan si bongkar seluruh tahun. Mempunyai wilayah di mana berada si bongkar udah setempel yang dia punya. Bukannya begitu Bang RT Udin. Kalau nggak ada RT repot. Buahnya sebelum anak buah sampai di tempat kampungan, biar pendapat bagaimana jadi. Mika. Ya, cukup nggak ada yang kurang si bongkar punya perbuatan. Baik nih hari, tunggu siapa yang sampai. Ya. Ya, Yo bere lu katanya. Awas. Hai, woi. Ada. Bolong bang. Bolong. Gua harap-harap lu bolong. Sama siapa lo? Ini bang masih Pijay bang. Hei. Gua nggak nanya-nanya gua. Nggak nanya-nanya gua. Nggak nanya nggak. Nggak nanya-nanya. Siap. Lu ngomong apa Pijay? Iya. Salaman. Nanya apa tadi lu? Iya. Nah. Salaman. Abang kemana aja? Kedengeran gua nasi nyanyi-nyanyi, abang gua orang susah. Kemana? Lu apa-apa bang? Lu jangan bikin malu. Jangan bikin malu gua. Malu sama RT Udin. Nah, banyak kerabat saudara kita. Nah, sekarang begini. Kumpul semua. Bolong, Pijay dan kawan-kawan. Kita seorang jagoan bukan berarti ngerampok. Kita mempunyai kekuasaan. Mengingat kita satu kekuasaan yang belum kita hadapi di daerah pun Kangkuan. Kangkuan. Iya. Kangkungan. Iya. Kalau gua ngomong keremek takut dicocol pakai sambal doang lu bertalam. Nah sekarang begini. Lu jangan lama mau dihormati di rumah tangga. Kita jalan pelan-pelan. Kita sampai di tempat wilayah. Ayo jalan. Sekarang. Ayo. Pokoknya. Kawang. Gua kalau gua nggak begini gua ada peranin. Hidupnya Rojali nggak pernah di dalam rumah, selalu ada di mana-mana. Suaranya sampai ke bang. Baik, sebelum Rojali menuju tempat rumahnya, kir pendapat sebagaimana mestinya. Siapa yang jadi mandor ini? Baik, hidupnya Rojali mempunyai kawan yang bernama Raisa. Anak muda. San. Ya. Mandor galak juga ya. Mentang-mentang main dekat rumahnya. Engkrek ya. Mentang-mentang ditonton bininya. Datang-datang kan pukul aja lu. Nah ini begini, San, lu tahu sendiri yang namanya di kawasan Kampung Sawah. Kebetulan kita tinggal di Kampung Sawah. Kampung Sawah. Lu sekarang tahu, zaman sekarang ini jarang lagi tempat-tempat tinggal. Udah habis sama-sama gedung. Makanya khawatir yang namanya kita tinggal di kampung sawah, khawatir kampung kita kagak ada. Lu jangan kemana-mana, ikut gua yuk ke rumah gua, ayo. Ya, saya dengerin ibu Muani. Saya janda, bah, saya janda ibu. Janda punya anak dua. Yang satu laki-laki, yang satu perempuan. Nih yang saya pikir di si Rojali. Kagak pulang-pulang itu anak kemana? Baik saya panggil anak saya. Nelata. Ngapain aja nak? Nyuci. Nyuci dulu nih, pikirin abang lu. Mana mah Bang Jali mah? Mah juga kurang begitu tahu. Pergi kemana nggak pulang-pulang? Malah lagi mikirin aja. Tak bilang mak, jaga. Takutnya kenapa? pergi kerja orang mau ngomong-ngomong sama orang tua. Ini mah kagak. Coba. Gua lagi mikir nih. Apa main kayak kurang aja. Dok, dok, dok aja. Takut ngapa-ngapa ya, Mak? Iya, nggak juga jadi pikiran jadinya. Iya. Itu siapa, Mak? Mak, bukannya samar-samar, Mak. Iya, Mak juga takut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ada perlu apa? Ada apa, Pak? Mau tanya ini rumahnya Roy Jali apa bukan? Oh, tidak salah kalau ini benar. Ini orang tuanya. Iya, saya orang tuanya. Dikatakan ibunya. Heeh. Orang tuanya ibunya apa di sana? Nanya. Iya, iya. Di situ orang budak ya. Apa? Ya. Kau ngomong yang benar jangan suka begitu. Ngomong yang jelas sama orang Emaknya nggak ngerti. Oh yang jelas. Iya. Nak, Iya. nak, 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 nak. Iya. Apa? Ini rumah bagus. Rumah Rojali. Kalau tidak salah iya benar ini. Pak, woi, woi. Kalau ngomong yang benar orang yang begini saya nggak sanggup. Sawer nggak tahu. Iya. Waduh, duitnya dia bisa tepat ngomongnya. Kalau nanya mah, nanya. Berapa duit itu? Berapa duit? Nih, tuh, kalau lu ngomong pegang, gue yang pegang sini. Tadi dilemparin apa lo? Berapa duit? 300 tadi. Gua nggak mau tahu. Dari RT Udin tuh, RT Udin. Pokoknya kalau kurang dari 300 gua bacok kepala lu. Gua yang ambil 300. Berapa? Assalamualaikum Pak Kolot. Masya Allah, malu orang mau keluar. Nggak apa-apa, dipanggil mah, mau apa juga boleh. Ada apa? Udah tua. Ih, jangan mami, jangan mama. Ditelan. Ada. Sial. Matayot. Salah lagi gua. Habis. Iya, jadi begini Pak Toyo. Ini ada apa? Ini benar rumahnya Bang Rojali. Iya, ada Bang Rojali. Ini juga lagi ngomong, anak jarang pulang, tak kemana? Iya. Nyari kerjaan, namanya kerjaan nggak pulang-pulang. Mas, saya juga lagi ngarep-ngarep, belum pulang-pulang. Waduh. Emang ada apa? Pergi. Siap. Emang kalau boleh tahu ada apa abang semua? Nah, Sekarang begini. Iya. Mak jangan coba-coba ngumpetin si Rojal. Hah? Hah? Ngumpetin Rojali? Kalau ada suruh keluar jangan sampai rumah gua lupa-lupa. Kagak ada. Bapak saya itu jadi bakar. Bapak kalau kurang percaya, paksain aja saudara. Jangan sampai lagi jagoan. Pak, Iya. benar. Saya nggak Saya tanya sekali lagi. Ada Bang Rojali? Kagak ada. Saya tanya sekali lagi. Berapa kali nanya bapak sama saya? Ada Rojalinya? Kalau bapak tidak percaya, periksa di dalam. Dan ini sial. Bang, jangan. Pak, ada apa? Pak, tidak, Pak. Tidak. Rojali. Nih bapak-bapak ini kan nanyain Rojali. Ketemu nggak ada, dia ngerti juga mau dipukulin. Nih sama yang hitam-hitam. Sama dia nggak diapa-apain, Bang. Aduh, kosong lagi atas celana dibuka coba. Selamat sore Bang Rojali. Udah jangan lama-lama. Dadah. Jangan boleh nyiksa itu saya lama-lama di tangan saya. Rojali, boleh jadi nenek kalau tuh puasanya injek puasa saya lu tahu. Bang? Iya. Ada apa abang cari-cari saya? Sekarang gua mau tanya sama lu. Nek kampung Rawa bakal gua mau ambil bagaimana? Lu apaan lu? Lihat. Wah, ini apa? Ada apa dengan kampung saya, Bang? Gua lihat dia kampung Rawa lahan tuh. Pak, di sisi kanan kiri gedung-gedung rumah bertingkat asal tahu. Maksud abang bagaimana dengan keadaan kampung saya? Gua bakal ambil. Gua bayarnya 1.000. 1.000. Oh, jadi abang mau ke sini mau ngusir saya mentah-mentah? Betul. Mau bayarin saya punya tempat tinggal? Betul, masalah. Kira-kira berapa berani abang mau menjual? 2.000. 2.000 aja. Gua udah diam-diam. Gua udah tanya RT setempat. Semeternya 200 perak. Bang? Iya. Sekarang begini. Yang namanya di lahan kampung Rawa saya tempat. Betul. Di kampung sawah. Iya. Walaupun banyak suara kodok sama suara ono. Apa itu? Saya nggak bakalan mingser dari kampung saya. Waduh. Keras gigi. Rojali. Ya. Hancur jadi jemu berantak jadi arang. Gua bakal gua bunuh kalau gua belum dapat ini. Oh. Sudah saya katakan, Bang. Iya. Kalau saya boleh tahu siapa nama abang? Oh, jadi kau jadi nggak kena sama gua? Ya. Nih si Bongkar asal lu tahu. Oh, Bang Bongkar. Iya. Hai, Bang Bongkar. Betul. Boleh dikatakan abang berani jual, berani beli rumah saya dengan harga tinggi. Jelas saya nggak bakal jual rumah saya. Jadi, jangan sampai lu gua acak-acak gua bakar lu punya rumah asal lu tahu. Nah, iya. Kalau abang berani ngacak-ngacak rumah saya, berani abang besok berani mau dikubur. Ini pakai tangan bolong. Kasih dan kasih maka kita mengeras. Udah mundur lo. Jadi, tetap lu bertahan. Oh, udah pasti. Yang namanya tempat kelahiran saya nggak mau begitu aja diusir sama namanya Bang Bongkar. Lu kagak sayang sama mama moyang lu? Oh, saya sayang sama orang tua. Keras gigi lu. Malam. Dakwan. Udah gua kata gua. Mundur 200 pal dari lu punya rumah. Keras kepalanya lu bongkar, nggak mau mingser dari rumah gua. Gua kalau agak hasil gua bakalan pulang asal. Oh, lu kalau nggak berhasil lu nggak. Saksiin sama Bapak RT udah. Oh, sama siapa? Sama Bapak Gojali. Oh, sama Bapak Gojali. Nah, no. Besok bunyinya diajak nih bangunin nih, lapusan saya. Ada. Balik. Iya. Anak gua boleh lu injak-injak lu patah-patah tapi si bongkar ntar lu. Jadi lu kudu gua patahin juga. Kalau bisa silakan. Lu kagak takut besok kagak ngeliat patah. Wes, nggak bakalan takut gua. Iya. Hah? Rupanya dia bukan nyariin saya aja. Nyari siapa tuh? Dia yang dimaksud. Maksudnya apa? Kita disuruh pergi dari mari. Nah ini kita justru mau dibayarin. Terus rencana pengen ngomong. Nggak mau, Mak. Nah, iya, kita mau pindah kemana? Coba. Sekarang bagaimana? Mau kemana? Saya nggak punya pamit kalau kita. Oh, mau pulang? Ya. Teman saya Bang Raisa. Pengen pamitan. Pengen ngeliatin bininya lagi begini. Nah, apa belum aja sih mentang-mentang ada bininya? Ada nah bininya ngeliatin. Ya tuh. Ya nggak apa-apa, pulang aja ya. Hati-hati ya di jalan. Di rumah lu deket gini. Waalaikumsalam. Sekarang kalau jadi bagaimana kita? Rumah lu deket tuh Kita makan dulu. Ayo dah, ayo. Gua bingung kalau begini jadinya. Jangan ngomong. Anak buat kalau rom jadah sial. Ya. Kenapa jadi gua aja? Udah gak ribut. Sekarang begini. Dapat gak dapat tiup pinggir rawa bakal jadi milik kita. Yang gua bingung, gua jadi tangannya panas. Mengingat gua punya kawan, Bang Jalu udah pasti tandingan. Kita jangan bahasa kita bantuan, kita bayar Bang Jalu. Kita berani kita bayar, yang penting pinggir rawa kita jadi milik kita. Ayo sabar Bang Jalu, ayo. Jalu sebutannya Kampung Rawa tempat tinggalnya. Mengingat si Jalu dari jago, aduh, nggak ada tandingnya. Baik ini hari. Mengingat si Jalu sebelum panggil kawan kir uji pendapat bagaimana lagu-lagunya. Iya, cukup rasanya tidak kurang. Mengingat si Jalu punya kawan, ini pada enak diem, enak tidur. Hei anak-anak, Ada apa Bang Jalu? Waduh deh, Iya Bang. enak-enakan lu makan, pengen ada rokok, pengen putih. Itu Bang. Hah? Belum tahu. Kenapa Bang? Gua lagi bingung. Bingung apa? Bingung Kita yang apa? dikatakan seorang juara. Iya betul. Hah? Oh, Kita seorang juara jago bayaran. bener Bang. Gak ada duanya. Pegang wilayah. Pegang wilayah. Bener. Kemarin Ini hari lu sebelum gua ajak perang. Ini hari lu gua pengen tes. Buka pendapat. Oh jadi abang mau buka pendapat sama saya? Betul. Kapan hari Bang? Sekarang. Epi. Epi. Bagaimana Bang Jalu? Bang Balok? Waduh, balok. Gua kagak sangka lu, Lok. Walaupun lu doyan tidur, hah? Doyan makan, gua kagak sangka tangan lu keras. Ini hari giliran dicoret. Oh, jadi abang mau ngetes saya juga? Jalan terhadap gua lu. Ayo. Hah? Nafsu bener, golok dicabut mulu. Ada inget temen amat bang ya lu? Kodet? Iya bang. Ini begini Dad. Gimana bang? Kita jangan buru-buru kita keluar rumah. Betul. Lebih baik kita tunggu kita di rumah. Tunggu siapa yang sampai. Siapa yang sampai? Lu tunggu, lu jagain. Iya bang. Berdua sama si Balok. Bila mana lu tahu? Betul. Lu tanya apa maksud dan tujuan? Ya? Iya bang. Ini hari gua tunggu di dalam. Siap. Siap, siap. Kita masuk. Bang Balok, ini hari kita ditugasin buat tunggu orang. Kira-kira siapa yang bakal datang? Serem-serem apa ya? Hei! Hei! Tukang gesek, bukan gua kencing. Orang gua pipis bilang-bilang. Hai bang, ya. Berapa banyak di daun bambu? Ini boleh kawan-kawan. Berapa banyak kau punya lagu? Nih, motor nih, motor. Dengar ya, coba. Ayo. Hei! Hai sobat. Iya bang. Ada Bang Jalu. Emang abang siapa nyari Bang Jalu? Gua kawannya Bang Jalu. Oh, abang kawannya Bang Jalu. Gua mau ngetes lu. Jadi apa nggak sebagai seorang pendakwah? Bang, Iya. yang namanya saya seorang anak buahnya Bang Jalu. Betul. Udah pasti jeli. Cakep. Emang itu yang gua mau. Ada Bang Jalu. Ada bang. Suruh keluar. Bang Jalu. Bukan. Bang, ada yang nyariin, ada tamu. Siapa deh yang nyariin gua? Kagak tahu. Kagak tahu lu. Coba lu suruh masuk. Bang, Iya. disuruh masuk ke Bang Jalu. Mana? Bang, Bang. Saya sabar. Iya. Sama siapa kan? Sama anak gua, Bang. Iya. Bet. bolong bang. Bolong. Waduh. Tukang pukul semua ini sampai deh. Tukang pukul. Ah, jadi begini. Bagaimana? Jauhnya saya sampai ke tempatnya Bang Jalu. Belum. Ngomong, hah? Mana ngomongnya bindeng? Orang-orang yang tadi. Senjata. Bapak Musanu, tolol. Bapak Musanu tolol. Oh, ada. Besok ikut gua lu. Jai, besok main kita nyebrang. Bandara sono. Gua nyemplungin lu di laut. Siap. Jadi begitu Bang Jalu. Bagaimana? Bang? Jauhnya saya sampai ke tempatnya Bang Jalu. Ya, Mengingat Bang Jalu orang yang terhebat di panggilan pinggir laut. nah udah jelas. Si Jalu jago, nggak ada duanya. Iya, Hah? sebelumnya mohon Bukan apa gini? mohon ampura Bang Jalu. Nah, Maksud atau tujuan lu? saya ada perlu sama Bang Jalu. Abang tahu Bang Jalu? Bang Gojali, Bang Jali, Jali. orang yang sor tangannya panas. Wah. Kalau si Jali emang bukan tandingan lu. Makanya saya ke tempatnya abang. Emang lu sempat cekcok sama si Jali? Jadi begini Bang Jalu. Bagaimana, Tar? Saya sampai rumahnya Bang Jali. Iya. Saya bilang, Bang Jali, jauhnya saya sampai ke tempatnya Bang Jali. Saya mau ngambil tanah wilayahnya Bang Jali. Jadi lu pengen rebut? Nah, Jadi maksud dan tujuan lu kemari mau beli ditolak. mau beli tanah ditolak, Dia aja berkelahi. diajak berkelahi. Pakai dia ngomong jangan lagi membangun usaha lo. Orang yang samaran terhebat. Si Jalu, Jalu modelnya gua takut habis. Jadi dia ngomong begitu. Amat nih anaknya. Kalau pimpinan lagi ngomong diam diam. Maju, tangannya putus, biarin. Bongkar, Iya, Jalu. sekarang begini gua mau tanya kepada lu. Betul. Lu nyuruh gua buat makan si Jali. Iya. Lu mau berani bayar gua berapa? Nah, Iya. Dikarenakan PT-PT di tangan gua. betul. Hah? Jadi begini Bang Jalu. Iya, Si Bongkar bukan lagi jagoan yang nggak punya uang. betul. Bang Jalu jangan khawatir. Jangan lagi uang mau jalan-jalan kemana, udah saya siapin mobil. Mau jalan tur, Mobil. jagoan. Jagoan banyak akal. Jangan ngomong ahu-ahu. Sial. Bang Jalu, Ya. jangan lagi ratusan ribu, ratusan juta kalau memang itu tanah pinggir rawa jadi milik si Bongkar. Bakalan saya bayar buat Bang Jalu. Oh, jadi ada buat gua. Nah, Bang Jalu. Jadi ini hari lu kapan waktu buat ngebunuh si Jali? Kalau bisa sekarang berangkat, ayo kita berangkat. Ayo, ayo berangkat. Ayo, ayo. Baik, ini hari saya cari namanya si Jali. Bang, udah kagak salah ini tempatnya ini bang. Dan latihan mulut ya bang. Kalau tahu. Waduh, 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 waduh. Lagi istirahat Mak di dalam. Ada. Ada. Mama lagi kebingungan aja lagi. Masalah apa tuh lagi? Mak, perasaan itu mukanya yang emak. Dia datang lagi aja ini. Nih rumahnya bang. Nih rumah goyangnya bang. Hei, kalau ngomong sembarangan aja. Ini rumahnya bang. Ini rumah goyangnya bang. Kalau ngomong-ngomong jangan pakai ngomong goyang. Mak, goyang. Ini rumahnya bang. Rumah. Ini rumahnya bang. Goyang. Ini bang. Lebih baik lu tinggalin gua. Tinggalin bang. Biar gua yang ketemu sama si Raja. Ada apa Pak? Kesenangan ada tuh. Apa? Assalamualaikum dan kum. Oh, assalamualaikum. Itu bisa. Salam. Ya. Ada apa ya? Ini Bu, Oh. saya mau nanya. Apa benar ini rumahnya si Jali? Betul. Oh, berarti saya kagak salah saya nanya. Memangnya ada apa? Ini Bu, saya pengen ketemu yang namanya si Rajali. Pengen Orangnya ketemu. ada nggak Bu? Kira-kira? Ada. Ada. Nah, emang Tolong Bu. Ada urusan apa? Waduh, ini mau urusan penting Bu. Saya kawannya si Rajali Bu. Oh temannya. Iya. Rajali. Rajali. Nah katanya antemnya Rajali. Bang, Jadi saya bang. Ini abang siapa ya? saya si Jalu. Oh, Jalu. Si Jalu, Bang. Bang Jalu kira-kira masuk ke rumah saya ada apa? Bertanya kepada gua apa? Gua mau tanya sekarang sama lu. Iya. Apa lu bener yang namanya si Rajali? Oh, nama saya Rojali. Tepat sekali lu. Mana tahu, Bang? Bang, kira-kira abang datang ke rumah saya ada apa maksud dan tujuannya? Maksud dan tujuannya gua datang ke tempat keluarga lu. Ya, Lu tahu yang namanya si Bongkar? ada apa dengan Bongkar? Si Bongkar, Ya, saya kenal sama si Bongkar. lu sempat bentrok, sempat bertiktok Ya, sama si Bongkar. betul. Nggak salah abang yang katakan sama abang. Datangnya Bang Bongkar ke rumah saya, udah nggak sopan, udah nggak semena-mena sama keluarga saya. Nggak sopannya bagaimana Rojali? Bang Jalu, Iya, asal abang tahu. iya. Siapa orang yang saya marah? Andai kata rumah tempat tinggalnya pengen diusir begitu aja. Maksud si Bongkar bicara sama gua rumah lu pengen dibeli. Bang, Iya. udah saya kata. Iya. Mau dibongkar, mau dibeli, saya nggak bakal saya jual rumah saya. Oh jadi lu tetap pertahanin ini rumah. Udah pasti, Sampai-sampai si Bongkar sama kawannya jatuh tangan lu. udah pasti. Hah? Sebab dia udah menjatuhkan tangannya sama orang tua saya. Rojali, Ya? dikarenakan si Bongkar bukan tandingan lu. Oh, Ini tandingan lu yang ada di depan mata ini. Apa? Takut ingat Allah. Emang dia bukan lawan gua. Hei, kalau Iya, tinggalin rumah tangga gua. nggak bakal gua tinggalin jadi. Jadi lu orang suruhan dari si Bungka. Udah jelas. Iya. Lu yang dibilang si Jalu nih, si Kali dia bakal mundur. Oh jadi si jari tetap bakal bertahan. Ini hari udah pasti bakal gua bawa kepala lu. Buktinya nih, kalau ini kalung tante punya si Jalu, ini kalungannya nggak ada. Kalung saya itu nggak ada. Kalung Jalu. Kalung saya. Oh ini. Nah itu kan duanya itu sama kita. Oh namanya itu satu saudara. Jadi ini abang saya. Oh. Maafin Jalu bang, kalau Jalu melawan sama abang, saya nggak tahu kalau abang saudara saya bang. Maafin saya bang. Bang, saya. Cuman ketika itu kita beda emak. Beda emak doang kan? Satu bapak main emak. Rojali sama Jalud saudara. Betul? Jadi ini saudara saya, Mak. Ini abang saya. Waduh, Bang Rojali. Saya minta maaf, Bang. Bang, sekarang begini, Bang. Berarti yang ada pendalungannya si Bongkar, Bang. Biang keroknya si Bongkar. Saya sudah dibayar buat mematiin abang. Bongkar biang keladinya, Bang. Udah ngadu domba kita, Bang. Ayo kita cari, Bang, yang namanya si Bongkar, Bang. Mak, saya pamit, Maya. Habis ya. 12 habis. Harus. Awas. Iya. Berhasil. Nah, tenang. Kalau memang berhasil, gue pakai cokek tidur malam dari keduanya pada kesini ya. Iya. Cokek 7 hari 7 malam. Kalau memang ini hasil berhasil, biar keduanya pada kering. Mana Bang Jalud? Lu nanya berhasil, Bang Jaludnya mana? Di mana Jalud? No. No. Di mana? Di no. Gua bingung. Ngomong yang bener lu. Jadi lo, bolong. Mati dia ngomong. Gua nanya Jalud nih, gua bingung. Gua nanya Jalud, a e o. Sial. Oh, gak ada memang tuh anak tuh. Mana Bang Jaludnya? Mana? Anak buah anak semangka. Ini Jali bukannya si Jalud. Oh, bukan. Gua anaknya si Jalud. Kenapa si Jalud apa? Apa? Jadi, berarti lu kenal sama si Jalud. Berarti lu mau nyerahin, lu mau jual. Jadi milik gua. Juga. Lantaran gua diusir sama si Jalud. Senang-senang. Yang mati lu merokok. Ya tolol. Ibu kata tolol tolol. Lu jangan punya rokok. Larang semangat. Besok jangan ikut gua aja. Tapi lu gua patokin lu. Iya. Jadi lu yang merintahin si Jalu, gua diusir sama si Jalu. Betul. Juga. Berarti lu bilang jelas. Berarti lu nggak sanggup lawan gua, lu jurus si Jalu. Lu jagoan banyak akal. Jagoan banyak akal. Lu nggak tahu. Iya. Si Jalu itu siapa? Lu nggak tahu si Jalu siapa? Lu. Nah, terima kasih banyak Pak Jalu. Warung awan. Warung awan. Jadi makin cokek 7 malam. Di kampung Berawa bakal kita berebut. Kira dia Iya. Bongkar. Jalu, bagaimana? Hasil. Jadi yang lu suruh gua buat mematiin si Jali. Si Jali, betul. Hah? Betul. Asal lu pengen tahu, itu adalah abang gua. Waduh. Celaka 16. Celaka 12 bukan tidak. Wah, bingung. Wah, bakal. Bongkar. Najai. Iya, Jalu. Sampai begitu gua datang ke rumah si Rojali, orang tua gua rumahnya ngobrak abrik. Iya. Sampai-sampai lu lawan saudara gua. Lu datang lagi. Iya. Si Bongkar jagoan banyak akal. Jangan lagi kucing, macan, cium tangan kau lewat gua. Macan. Macan lu tahu macan. Bongkar. Betul. Ibarat nyemplung gua sudah telanjur basah. Iya. Begitu manusia orang kepengen bunuh adalah saudara gua. Betul. Udah pasti bakal gua bela demi orang tua dan saudara gua. Hah? Dibandingkan orang lain, lu tahu? Betul. Iya. Memang ini alih telanjur basah. Hah? Lu sama abang lu itu bersaudara. Gua yang jadi penaluman tetap bakal gua rebut. Jadi gak jadi. Di sini jadi pengacau. Yang jadinya kawan menjadi lawan. Yang kerok lu ya. Si Bongkar Jalu. Oh, gua nggak bakal mundur. Oh, lu nggak bakal mundur. Udah pasti. Sebab ibarat kata yang namanya tanah kelahiran gua nggak bisa diberi, nggak bisa dijual. Gua jagoan. Oh, lu jagoan. Iya. Manusia nggak ada selamanya jadi jagoan. Apapun yang gua pengen harus gua dapetin. Oh, kalau sama yang lain bisa lu dapetin, tapi sama si Jalu nggak mungkin bisa lu dapetin. Oh, pasti. Gua rasa. Buset. Sobat. Kawan gua boleh jatuh. Hah? Ini hari lu tetap bakal jadi bandit. Udah pasti, Hah? Antek-antek company. Udah jelas. Hah? Yang penting ada duit. Ini hari bakal rebut ini tempat. Ini hari bakal gua bunuh mati. Ini dia nih, rupanya dia rusak. Yang keladinya nih. Ampun, ampun. Gak kuat diikat. Kita akan namanya kawan. Kawan kita. Ayo ikat. Kita ikat. Kita bawa ke rumah uang kita pasangan. Jangan Bang Jali. Kawan, ini kan kawan ini. Lo bagaimana juga? Waduh. Harus gua bawa ke rumah nenek gua. Jangan. Biar lo jadi orang baik. Soalnya nenek. Oh. Ngomong. Tolong. Kawan. Kawan Jalu. Kawan. Makan apa, Mak? Mau makan nenek, Mak? Namanya Memun. Mak? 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 Ini mana, Mak? Ini mana? Lu ngomong apa lu? Mau makan? Iya. Apa apa? Halo. Mau nenek? Ya janda saya. Wow. Jadi janda 40 tahun, ya laku-laku. Gua. Iya emak. Iya Din. Kenapa? Janda. Siapa? Gua. Ada apa? Gua perkosa lu. Apa yang terjadi? Mama diajak ngomongnya malah merah-merah mulu. Ah, bukan merah-merah, bukan merah coklat. Emang ini siapa? Ini si Merdani. Emang 3 mangkok? Hah? 4 mangkok, 4 mangkok hari ini. 5 mangkok mantar. Mak langsung jam 5 langsung ya. Kemana Din? Ke musola. Ini ngapain? Yang ngambil burung batang. Udah gitu ya. Iya. Saya punya anak satu. Punya anak? Punya Din. Udah, kali. Kenapa? Laki gua yang pertama gua ceraiin Din. Emang kenapa masalah? Gua demen. Emang gak demennya? Kerjaannya malai. Kerjaan apa? Begini. Kerjaannya malai. Iya, gua ceraiin Din. Nah itu kalau malah lagi nyuci? Lagi nyuci yuk kita pakai yuk, pakai yuk. Gua ceraiin ini, demen lah kerjaannya malai. Orang mama sama laki harus sono. Tapi begitu sendiri mau dipakai bejabana juga nggak apa-apa. Iya demen. Nah, manggilnya? Manggilnya AA. Besok ganti. Ganti apa Din? Jangan manggil AA. Manggil apa Din? Manggilnya kakak. Oh kakak. Gini nih mak. Ya dah. Kakak, kakak. Kakak, kakak. Neng jangan dipakai setiap hari. Neng jangan dipakai setiap hari. Ntar bareng neng lambeng. Lu kok pembungan? Iya. Mama lambeng. Baru penting saya lihat lambeng. Udah putus Din. Gua ceraiin, gua dapet lagi pacar Din. Dapet lagi? Muda Din. Orang mana? Hah? Orang mana? Pokoknya muda Din. Oh anak muda. Iya, oh Din kerjaannya Din. Kerjaannya? Begini, anak muda kerja. Iya. Itu apa ditumbuk? Kalau Din nyampe ke ranjang, ujung ranjang didorong. Jangan. Apa punya anak hati Din gua Din? Orang mama. Iya. Jangan mandang mudanya. Mandang pelatarannya. Pelataran mana? Atau enggak kalau punya mobil, punya rumah, biarpun tua juga yang penting setia. Ih, aku kerja dulu kenapa sih? Yang enak itu ih. Lah, mau ngarepin begitu doang. Itu penting tuh. Lah, pantesan ngebeca melulu. Cewek. Din, Din, Mama emang turunan senang. Iya, tanya kan. Din, nunggu aku Din. Siapa? Si Rintik. Si Kiki. Si Kiki ya. Si Rintik. Oh, si Rintik. Iya, Din. Jangan dipanggil dulu, Mak. Jangan panggil Din. Iya. Kenapa Din? Lagi sekolah kalau sekolah PAUD. Ini lo pada sekolah PAUD. Lah, emang gede yang dicari. Lemah anak nih rumah. Panggil, panggil. Panjang amat. Ah, gede amat itu. Mana orangnya? Tek. Ini orang gila nih, liwat nih. Saya mau nyari emak kemana-mana, mah di kuburan nggak ada. Tolong. Tapi saya ke pasar ke Indomaret nggak ada. Indomaret. Bukan Indomaret ini ya. Yang di depan. Iya. Indomaret. Ini Indomaret. Bukan Indomaret. Indofarman. Ya, Indofarman. Sudah muncul. Ini anak emak. Iya, Din. Yang emak kawin sama orang pinggir rawa ya. Iya, Din. Oh, ini hasilnya. Iya. Yang orang sepeda. Lah, emak benar. Naik motor juga nggak bisa berhentiin laki emak. Kenceng di pagar gubrak. Dari sini habis lu berhenti. Punya laki nggak bisa berhenti motor. Dulu juga ya. Udah, udah, udah. Din, bini gua ini. Bini gua. Mana bini? Sembarangan saya nggak punya laki. Laki saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, emang ini siapa? Makan makai, Din, ini kan emak gua. Mana emak? Ini emak gua. Wah, sembarangan. Kenapa? Di mana-mana emak yang sopan sama anak. Kemarin saya lihat di sini anak nete sama emak. Lah ini mah emak nete sama anak. Jadi dia naik kaki. Jangan dia nih netenya ini. Kemana ya? Ya Allah. Oh ya. Kabuk. Masih pegang mic. Pegang nih. Pegang. Hei. Di rumah mama gua tabok kan. Ini mah nggak bisa tabok di situ tabok mulu. Belum bangun tolol. Din, kayak mancing makan ikan, nut. Emang masih lembek. Besok rumah saya mah pengen kencang mah. Oh, kencang ini dapainin. Dapainin. Sini, mati dah. Saya bingung sama emak. Kenapa? Kita dari kecil sampai gede nggak kaya-kaya mengepetnya jadi babi. Din, mana dulu gedean jadi babi tolol. Bukan belum ngerti makan. Waduh, waduh, waduh. Kan digebukin. Udah apa mati lo? Pintunya nggak muat. Dorong aja dorong. Iya dia. Kita bukan mah, kita pengen kayak orang-orang, pengen punya apa buat mobil-mobil judi. Mobil. Itu yang sulit. Bukan mobil, cerot. Mobil. Nah tadi disuruh jadi apa? Mengapa? Itu tadi disuruh jadi apa? Babi. Iya. Tuh jangan mah. Jangan. Karena mah muja babi nggak boleh. Nggak boleh Din ya. Nggak boleh, dilarang. Dilarang. Mendingan mah muja monyet. Mendingan monyet mak. Emang kenapa dia kalau Mah monyet? mau mirip dikit. Itu dia. Coba lihat pala emak kayak pantat monyet kan. Emang itu biangnya, Din. Ini kita ngelawak di rumah siapa? Berani. Nah, Orang anak itu. ada orang mah dia udah nyiapin emak. Bikin duit. Bukan nyiapin emak. Bayaran. Bensin sama kereta. Udah mati bakar. Kita minta lagu yuk. Lagunya kemana ini? Kau ngomong mana? Sana lah, lah. Tukang bambang, tukang bambang di depan mak. Tukang keset. Abang mana Din? Di depan. Yang itu. Permisi. Ayo. Di pada ngapain lu? Ini minta lagu deh. Biasanya kalau jodoh ada kali. Kalau jodoh. Kita mau itu mak. Jangan tolong. Ya. Kita mah yang gede-gede aja kita pilih. Mati. Emang kalau yang gede-gede pilihin mati mak. Mati lah. Yuk. Ya, kemana? Mana? Yuk kemana? Yuk. Mak palanya baku. Kayak pala artis. Pantat bonek. Tuh kan apa kata saya pantat monyet? Mak gara-gara lockdown 2 tahun mak pada botak kali. Lagu ayam. Ayo. Nah, ini berapa? berapa? 50. Ini berapa? 50. Jadi Cuma 200 ya. 200. Bang, jangan ikut bang, jangan ikut bang, gua jangan ikut bang. Oh, bang, kali aja, sampun jalan nih. Lu besok hari apa, Mak? Senin. Ayo terusin, Mak. Gua bang. Benar, Mak, 200. Ya, mau bang. Cepet apa panjang? Hah? Lah, Mak cepet saya cepet lah. Ini adanya Enak amat. Adanya gocap. Lah, gimana? Itu berapa? Gocap. Seharusnya Dorong cepet. yang cepet, kembali lagi gocap. Kalau cepet kurangnya berapa? Gocap. Mak kapan bayarnya? Pengurus aja lu. Lah kan kurang cepet. Iya. Mak cepet sendirian, Iya. saya cepet rame-rame. Mak baru ngasih berapa? Gocap. Kurangnya? Gocap. Kapan mak bayar gocap lagi? Wah, ini gua bingung nih. Ini gua pinjam lagi dah. Apa ya? Gua pinjam kalau. Pinjam? Iya. Oh, motor saya kempes, Mak. Ntar aja dah pulang-pulang main lah. Jangan. Ayo dah, Mak. Jimat apa? Merdani. Kalau mau ntar saya situ dah. Iya, Din. Nah, HP nih. Jadi nyanyinya nggak diterusin, Mak. Dari dulu nyanyi gampang. Dapat HP enak. Mak berapa duit itu? Jadi 70 dah merokok. Pulang merokok ya? Iya. Nih, Mak mau punya HP nggak? Mau. Tuh saya tuker sama rokok sama HP doang, tapi ada caranya. Kalau nggak bisa nih rokok sama HP bakal emak dah. Kalau nggak bisa. Kalau emak bisa. Kalau bisa. Iya. Tenang, tenang, Neng. Cuman 3 doang syaratnya. Aku pakai dia. Udah, nggak usah pengen ini. Nih kalau emak menang bakal HP, bakal emak tuh sama duit. Iya, oke. Caranya cuma 3. 3 kali maju, 3 kali mundur. Kalau dapet bakal emak. Siapa nggak bohong-bohong? Saksi, jangan bohong aja. Tolong. Jangan. Iya. 3 kali maju, 3 kali mundur. Kalau dapet bakal emak. Oke, Ayo. Nah, 14 sonoan. Iya. Ini. Ayo. Maju 3 langkah, mundur 3 langkah. Oke. Kalau dapet bakal emak, ayo. Iya. Maju. 3 langkah. 1, 2, 3, mundur. 1, 2, 3, ambil. Bagaimana? Nah, berusaha emak. Coba maju lagi. Agak deketan dah, agak deketan. Nah, di situ ada coba, Bapak. Maju 3 langkah, maju. 1, 2, 3, mundur 3 langkah. 1, 2, 3, ambil. Bagaimana Udin? Lo berusaha. Gimana mau nggak nyampe? Nyerah dah, nyerah. Hah? Oh, nyerah mah nggak dapet apa, Mak. Nyampe itu gimana nyampe? Ini mah rela. Rela lah. Rokok sama duit. Ya. Kalau saya bisa, dia belum ambil lah. Bakal saya. Ya. Pegang, ayo. Lu matiin gua lu. Pegang. Maju 3 langkah, mundur 3 langkah. Ya. Maju nih. Ya. Maju. 1, 2, 3, mundur. Tadi saya maju nggak? Maju kan? Mundur nggak? Lah mundur mah terserah saya mau kemana juga. Nih, ayo, ayo. Nih, saya contohin. Nih, emak mundurnya ke belakang, ke sono. Maju 3 langkah, ayo. Maju. 1, 2, 3, mundur ke sini. 1, 2, 3, ayo ambil. Tarik manis ya. 1, 2, 3, balik. Mundur ke sono. Kalau lama tuh, dua gua ya. Nah, tunggu dapet apa gitu? Gobang, mana gobang dan Udin? Lanjutin lagi dah. Udin kasih lihat, Udin. Mak dikasih apa, Mak? Hah? Dikasih apa? Duit. Tukar lagi sama HP saya yuk. Ini jadi udah, kenapa lah? Kita mau punya HP malah, ribet lah. Bang Jago, Bang Jago, Bang Jago. Iya, Bang Jago ada mah di samping. Saudara mana gimana? Iya. Terus. Hero. Udah main golok aja, Mbak, main golok. Oh, deh, Mbak. Jangan. Mbak, kita mau muti, Mbak. Cewek kan, Mbak. Muti duit apa berkosa tuh? Bapak Murdani. Jangan minta bayaran ya. Apa? Masih Pak. Bayaran. Sini, Pak. Sini, Pak. Panggil dah. Ma. Ma. Ketakutan ya. Ketakutan, Bu. Empat mangkok sih. Janda bunting. Bang Murdani lagu apa nih? Saya mau nyanyiin. Oh terima kasih, alhamdulillah wa syukurillah. Biar ditanyakan umur. Mak, ini mau ngapain di dalam aja, Mak? Saya nyanyi ya lagu apa nih? Buat Bapak Hajat. Makanya saya main organ 3 hari ini tadi. Iya saya nyampe kemarin. Minta lagu tuh, minta lagu tuh. Nah, di sini. Beneran deh. Apa coba? Teteh mah dipencet, Pak. Leher dipegang. Teteh mah dipencet, Pak. Lukman, bapak lu Lukman nih. Lukman, bapak lu nih. Kan organ mau ke belakang. Iya. Sama kasih ke bawah, ayo. Ada nah. Lu dia ada? Iya, nah, udah lama gak ketemu. Goceng kan saya ke pasar. Besok jangan minta bayaran sama gua lu. Emang? Janjinya sejuta bayar gua sama dia. Nah sekarang kita. Makanya mulus ya. Ini saya nih. Aku pakai semprot, apa yang putus kali ya? Mana udah lembek ya, Mak? Bagaimana mengecas udah kayak begitu? Mak, sekarang begini. Mak saya tanyain buat Bapak Hajat. Mama duduk di situ. Mak sekarang ini malam ini jadi sinden. Jadi gambar udah bosen, dang udah bosen, Mak jadi sinden. Saya yang nyanyi. Duduknya biar emok, Mak. Nah, tangannya aduh. Yang bener, Mak. Rata aja, kalau udah mari kalau nggak rata. Enggak. Udah yang bener, Mak duduknya. Itu rata semua. Aduh. Hai, sosis gua nonton. Sosisnya disimpan dulu. Disimpan dulu. Sosis mah bakar aja, Mak. Mati kalau. Dan yang bener kalau sinden yang cakep. Udah ngegak sindennya. Mendingan malam ini. Ya, pantatnya ke belakang. Nah, tangannya sebelah ke depan. Sebelum, nah. Siap ya, Maya? Konon dari Bapak Yasin. Kadian, goyang. Kadian, abang-abang jatuh. Kadian, kadian, tuh, goyangnya mantap. Lagu apa tuh tadi Pak? Saya lupa, saya nyanyi udah lupa, Mak. Kacang panjang, kacang gede, kacang. Ada kacang kecil, kacang kecil. Iya. Ah, Aduh, mak lamanya. Bawa lu mak, bawa lu. Apa bang? Yang panen bang? Monyet kecil mah begitu. Ketakutan. Udah ketakutan. Mantap dulu. Panen bang, kebangetan. Kenapa beneran lu mampus lu? Berani. Udah kesana deh, turun. Berani air man. Beneran kali kalau di. Wajah turun aja turun. Turun ambil air turun. Turun ambil air. Minum tak? Minum. Itu banget Pak RW kita, Pak RT. Waduh cinta amat ya mak. Iya. Ya, kita ke dalam dulu ya. Ya. Ayo ke dalam. Sini Mak. Oh, kamu terbang, keluar. Udin. Udin. Kamu terbang, tenang nih. Terbang. Nenek-nenek gila. Terbang kita mah terdengang-dengang kali mah bisa terbang. Mas ini mak, saya ke dalam dulu mas. Masa ini pengen terbang dulu. Baik, Tom. Cucuku dari mana Tom? Cucu emak. Saya dari kemarin ada di sini. Emak yang dari mana? Wah, mau gua pedes. Berani mah beneran mah. Mak, ini begini Mak. Ada apa Tom? Si bongkar mah bongkar. Kenapa sih bongkar? Bisa bentuk-bentuk. Bang, ini bagaimana? Ya. Waduh, Mak. Ini yang disebut biang keladi, Mak. Oh, ini biang keladi? Iya. Hei! Kentut aja gua tabok lu. Nah, gua nggak duduk gua. Bang, kenapa? Bawa kemari cucu gua. Ngomong. Ngomong apa lu? Kentut aja gua tabok lu. Kentutnya prek. Makanya anak saya bawa kemari, Mak. Saya pengen sadari ini anak, Mak. Oh, begitu, Tom. Kalau bukan Mas siapa lagi? Hei, lu nama lu siapa? Nyai, Mak. Bisa. Hah? Nyai. Hah? Nyai. Nyai. Hei, Nyai. Hei, Nyai. Nyai, Nyai, Nyai. Bongkar biang keladinya, Mak. Mana si bongkar? Rumah saya disuruh jual. Si bongkar. Mana bongkar? Udah, kok lanjangan juga beneran. jawab. Ini kayak turun pangkok kali kakinya kanan semua. Ayo, ini saja lo. Nyana. Nyana. Ngomong di laga-laga aja. Mereka gimana bacanya? Coba lu sadar ya, gua mantrain dulu sini. Sini. Beres. Gua sadar. Aduh, yang koyot. Aduh, jangan digebuk ke koyot. Awas, bentar lagi gua ketok lu. Diam, ya, gua jangan terus sadar. Ya. Pohon jati, pohon pepaya. Burung perkutut, mentok di miana. Dalam hati yang kaya, macam buntut gak terkenal. Takok, tolong. Kompak. Mari, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Dung dung pret. Kaki kesandung, pantat terjimpet-jimpet pret pret. Lu sadar belum? Belum. Belum. Itu sama anak. Jadi mau pindah yang pret-pretan. Iya. Nggak mantep ya? Nggak mantep lah. Ya coba lah. Ini gua kecapean banget. Bismillahirrahmanirrahim. Kada bohong keraras, kada bohong keraras, kada bohong waras. Aduh. Anak boleh bukan? Gimana? Udah lu sadar ya? Iya, saya sadar ya, Mak Toyot. Saya minta maaf sama Toyot dengan perbuatan saya. Iya. Minta maaf Ujai. Jangan tuntutan lagi loh, sial, berbau. Ya. Begini Mak. Ya. Iya. Jadi begini. Ya. Nih begini nih. Ya namanya begini. Sekarang begini. Iya. Sekian banyak terima kasih.